kikup ding Lai Siangtho kong tel in ah, i Bible nia Nipi ni nitak cianga bel maw, i minute 15 bek ci cianga kei zong a tom thei thei mah hong tel ing ci maw. Tua hong gen masa nuam ing ei, a tom mahmah hanga thu-um mite a dinga a manpha mahmah bang ei tam maw? Na thei uh hia le? Maw, a manpha mahmah khat kikum khawm ni maw. Khangtangthu Masa a lian 4 a neu 9 pan 10. Maw, Khangtangthu Masa a lian 4 a neu 9 pan 10. Vek vua Lai Siangtho i pua hiam? Ya, Lai Siangtho media te tungah zong lungdam mahmah ei. Maw, i vek vua sim khawm ni ei le, a neu 9 pan 10. Jabez a kici mi khat a sanggamte sangin pahtawi huai zaw hi. A nu in gimpi-in amah nei ka hih manin ci-in a min Jabez a phuak hi. Jabez in Israel Pasian tungah thu ngen a, kei thupha hong pia in, ka gamgi hong keksak in, kei hong ompih inla, siatna khempeuh panin kei hong gimsak loh nadingin hong kem in, a ci hi. Tua ciangin Pasian in amah ngetna pia hi. A simkhia mimal kim ciat tungah Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hih sungah ci leng maw, hih Jabez i thu pen Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho bu 66 sungah ci leng maw, hih tang nih bekbek Khangtangthu Masa a lian 4 a neu 9 pan 10 maw, tua paih nih bekbek, tang nih bekbek ah ama thu kigen ahi ve. Ahi hanga hih ama i thu pen tang nih bek ahi hangin tuni ciang dong ei thu um mi maw, Pasian thu um mite at dinga a manpha mahmah thunget, i thunget zia ding a man hong lakkhia hi cih tua gen nuam hang ei. Study hi mah banga hih sungah ci leng maw, mi nih kimukhia maw, tua pen kua hiam cih leh Jabez le Jabez i nu thu maw. Tua khit ta cianga Jabez pen kua hiam cih leh Judah minam ahi ve. Judah minam hi na, aman kua kiangah ngen hiam, kua kiangah a genna hiam cih leh Pasian tungah maw, Pasian tungah thungetna, thupha dawhna ahihna maw. Tua teng kigen masa nuam hang ei. Tua khit ta cianga Jabez a cih pen kua hiam cih leh, Jabez a cih pen a nu in ah koici dana a neih hiam cih leh gimpi a maw, haksatna, gimna lianpi tawh a neih hi ci maw. Tua kimukhia, ama i a min i a khiatna pen beidongna, haksatna, gimna, giautauna cih maw. Tua dana a deih pen kimu ahi ve. Bang hanga hiam cih leh Jabez nu in ah amah a suah laitaka maw, hih numeite nausuah gimna tawh thuak lah mahmah a neih zong na hi kha mai thei. Tua khit ta cianga a nihna bang hiam cih leh tua hun laitak Jabez a suah laitak pen bangci hiam cih leh Israel mite saltang laitak ahi ve. Saltang laitak hi na, haksatna buaina a om, tu laitak bang ei tawh bang kibang sim pian zawzen maw. Operasi lut laitak maw, naupaite bang tun i kat nei lo. Tun bel Pasian thupha tawh ei pen hi tangah i zato ah nuamtaka kisuak thei maw. I kumpi zato ah hi zonga specialist ah zong maw, ya i tua khawngah zong kisuak thei ve. Tua hun lai-ah ci leng amau saltang laitak hi na, zato zong om lo, a nau dom ding nurse te zong om lo ah, amau nupa bek, amau innkuan bekin a suak zong hi kha mai thei maw. A nu i khansa muh maw, tua dan hi na, i tua hanga amah pen Jabez ci a na na phuak hi maw. Ahi hanga Jabez in ah a neu 9na sungah bang gen hiam cih leh maw, a nu in bel gimpi a ka neih hi ci ahi ve maw. Ahi hanga tua pen bel nausuak gimna hi leh zong bang ci hiam cih leh Piancil a lian 3 a neu 16na maw, Pasian in bang na gen hiam cih leh Eva kiangah nausuak gimna na nei ding hi. Ahi hang na pasal deih veve ding a nau na nei ding hi ci e. Tua bel mansa lua e maw. Ei nupite a kei mahmah zong e ta li a nei hing maw. Tua pen ka tacil neih lai-a ci leh gim, citaka gim, i ong pai ding bang, i nau pen a, nia, nau suak ngei lo ci ciang nau suak dan koi ci hiam kici thei lo maw. A la kigim ke, khua ul ne khawng kai ke. Tua cianga nau kinei. Tua nga siavuan pan hong dong e. Nau na nei kik lai dia ci la, nei nawn vetvet lo ding ci e maw. Ahi zonga kum khat le lang cianga nau suak leuleu. Kei ka kicina maw. Tua ciang siavuan pan hong ciahmui, kei zong e. Kei zong ka maizum e, ken zong ciahmui kik e. Sia aw, dauta aw, kei ka gilhawm le om thei lo ka hih mana nei kik ing ci e maw. Tua i banga, Piancil a lian 3 neu 16na sungah a gen mah banga, naupai gimna kithuak ina, a hianga nau mah kinei veve maw. Tua khit ta cianga, hih banga naupai gimna thuaka nau a suak maw. Lai Siangtho sungah khat om lai, tua pen kua hiam cih leh Rachel maw. Jacob i zi Rachel, ya, Piancil a lian 16, Piancil a lian 35 a neu, bang, 35 a neu 16 pana 18na sungah en le hang maw. Tua nau suak gimpipi a, tua nau a neih khit ta cianga a nuntakna bang bei lo ai ve. Tua hina aman bang gen hiam cih leh a ta min pen Benoni ci a phuak e. A hianga a pa in pen tua dana min sia deih lo cina Benjamin ci a maw. A min laihsak ci Lai Siangtho sungah kimu maw. Tua mah banga hih Jabez nu in zong amah i nuntakna sungah hih Jabez a neih ta cianga gimpipi maw, nasa mahmah si langlianga maw, si tai ngei a cih khit ta cianga a neih na hi thei maw. Tua hina hih, ahi zonga Jabez ina amah i nuntakna sungah maw, amah koi ci dana nungta hiam cih leh a neu 9na sungah. Jabez a kici mi khat a sanggamte sangin pahtawi huai zaw hi ci maw. Amah nia a nu ina Jabez a suah ta cianga, a sanggam dangte sanga gim zaw ahi mana zong maw, Jabez cia zong a na phuak zong na hi thei. Tua khit ta cianga amah i hong khangkhiat ta cianga bang ci hiam cih leh, tua Jabez pen amah i sanggamte sanga pahtak huai zaw a, pahtawi huai zaw a, amah a nungta cih kimukhia maw. Tua pen bang hiam cih leh, thuman thutak deihna lungsim tawh maw, amah nungta. Amah nungta. Tua khit ta cianga ama min pen hoih lo cih thei ai ve. A hianga aman tua a min, kei ka min hoih lo, kei pen ka nu ina gimpipi a hong neih cia, amah le mah i kineu sekna nei lo. Hih min hanga zong amah banga i lungsimah hoih lohnate khong maw aman koih lo. Tua bek tham lo a bang ci hiam cih leh, a nu i emotion tungah zong amah kinga lo. A nu in nang bel cia, khatvei cianga maw, pawlkhatte ei bel hi lo, midangte khong maw, a ta uh haksat lai khonga a neih hi leh maw, a tate uh e, mudah zo liang om e maw. Nang tua hun lai-a hong piang kei le cin cih khong om e. A hianga Jabez zong tua dan nuntakna, tua dan dinmuna zong a om zong na hi mai thei. A hianga amah tua emotion te tunga nung kinga lo a maw. Amah pen kua tunga kinga hiam cih leh, a nungta Pasian tunga kinga ahina maw. Tua pen kimukhia hi. Tua hanga zong amah pen a sanggamte sanga pahtawi huai zaw hi cia maw. Lai Siangtho ah kiciamteh hi ci maw. Tua gen nuam hang ei. Tua nga a nihna ah a neu 10na sungah maw, Jabez in Israel Pasian tungah thu ngen a ci ahi ve maw. Tua hun lai-a pen hih tengah Israel Pasian tungah ci se maw. Bang ci leh Israel mite pen Pasian a bia ahi ve. Ahi hang tua hun lai sungah pen maw, amau sal tang in ah, sal a tang uh ta ciangah pen pawlkhatte in ah bang ci hiam cih leh, Pasian om nawn lo maw, Israel-te i Pasian, a nungta Pasian om nawn lo ahih manin ah sal a kitang a hiam ci a. Tua hun laitaka mite in ah Pasian in zong maw, i bangah a silent laitak zong hi kha mai thei maw. Pasian in i Israel mite sia lua mahmah ahih manin ah a nungngat hun laitak maw, sal a a om laitak vua ahi ta ciangah a thungetnate khong uh zong kidawng lo a, Pasian om nawn lo hiam ci a, Israel mi a tamzawte in ah a ngaihsut laitaka bang ci hiam cih leh, Jabez in ah Israel Pasian tungah thu ngen hi ci. Amah i thunget pen bang hiam cih leh maw, kei thupha hong pia in maw, kei thupha hong pia in ci ahi ve. Bang hang i bangah, i thupha hong pia in ci a, aman ye ye hun hun a gen ngam. Maw, lungsim siangtho taka gen ngam. Topa tua ci, tua dan hi na, kei pen a tua ci mi hi na, ka neu a kipat a ka nu i maipha zong a ngah lo khat hi na, Topa aw kei thupha nong piak kei leh cih dan zong a gen hi lo aman. Israel Pasian tua, Topa aw thupha hong pia in ci maw. Tua dan a a gen ta cianga pen aman thupha a pia thei, thuman thutak tawh maw, i Pasian i ompihna, Pasian i lungsim maw, lungsim pen aman na lawng kha ai ve. Thuman thutak deihna lungsim takpi tawh pen amah na kiko kha maw, Pasian tungah amah i hih thupha hong pia in a cih pen a kam tawh a gen bek hi. Ahi hanga Pasian in bang gen hiam cih leh Samuel sungah zong maw, mihingte in pen a puatham bek en ai ve. Ahi hanga Pasian in pen a sunglam en maw, a sunglam en ahi ta cianga bang ci, a lungsim siangtho ahihna pen Pasian in mu ci maw. Tu minute 10 pai tang, minute 5 bek maw. Tua khit ta cianga a nihna pen bang hiam cih leh, ka gamgi hong keksak in ci ai ve maw. Ka gamgi hong keksak in a cih ta cianga, hih gamgi a cih ta cianga pen maw, amah i nuntakna sungah haksatna buaina om hanga maw, hih giautaunate pana amah suakta nuam mahmah ahih mana gamgi kek dinga a ngen zong hi thei. Israel mite mahmah zong a saltanna pana Pasian in a suahtaksak ding a deihna hanga zong, Topa aw, ka gamgi hong keksak in. Hih လက်ရှိ အခြေအနေ a amah i a zawngkhalnate maw, a giautaunate, a haksatnate, tuate pana suahtakna a ngah nadinga, a gamgi kek nadinga thu ngen. Tua khit cianga hih banga thu a nget ta cianga bang koici dan hiam cih leh maw, amah lungsim siangtho taka, selfishness hi lo maw, amah i angsung, kei guak batu teitei ngate mai in pi aw cih lungsim hi het lo. Amah a suahtak le a innkuan, a minam a suahtak ding a deihna tawh ka gamgi hong keksak in ci maw. Ei zong Topa thupha tawh i thungetnate Topa in hong dawng maw, i gamgi hong keksak. A diakdiakin i pawlpite, i pawlpi ah vision a kinei pen member 5000 mate sia. Tun 1000 hong val ta e maw, i gamgi khat khit ciang khat hong keksak. Ei i nuntakna sungah zong i Topa aw, ka khasum hong khansak in maw, Topa aw, ka neih ka lam hong khansak in. Khansapte hi zongah, Topa aw, ka gamgi hong khansak in cia, inn bup a la zo ding maw. Ei bang Pasian thupha tawh lettui a kimu pen bang hiam cih leh, lockdown khit ta cianga pen inn bup kisap ziazia ve, ei ZCA pawlpite maw. Topa hoih dan, i gamgi Topa in hong keksak dan maw. Tua hi na, i khasumte, i pawlpite Topa aw hong khangsak in cia, hih ei i aituam maw, duhhopna lungsim tawh hi lo a, i pawlpi, i minam, i gam, i leitang, i omna leitang, i gamte a dinga, i omna gamte a khang nading ahih nak leh, i thungetna a man nak leh pen Topa in i gamgi hong keksak ding ahi ve maw. Tua khit ta cianga, kei hong ompih inla, kei hong ompih inla, siatna khempeuh in kei hong gimsak loh nadingin hong kem in ci maw. Tua zong thupi mahmah. A thungetna, kei hong ompih in a cih cianga, a khut letdawn ne kueka sau mah lo mu ba ci ei ve maw. Hih i Paikhiatna sungah zong kimukhia maw. Israel mite sunin meipi, zanin meikhuampi in maw, Topa i khut in tonpih e. Tua mah banga hih siatna khempeuh pana Topa in hong kep hong cing ngiat nading, ama i khutma, ama i hong tonpih ding pen kisam mahmah. Hih gim, ya, i bang hiam cih leh, hih gimna i tun lo siatna khempeuh a cih cianga bang hiam cih leh, siatna i bulpi pen bang hiam cih leh kiphatsakna ahi ve. Pasian thusim lohna maw. Tua khit cianga i khat veivei cianga bang hiam cih leh, Pasian kiangah maw, a diakdiaka ei a kuamah ciat inah i sinpi loh cianga thu kingen mahmah hi ve. Topa aw, ei bang diakdiak hi leh, ya, upama piak maw, a nop mahmah khat pen bang hiam cih leh, Topa aw, nasep hong pia in maw. Hih gam ah cih leh nasem kei leh an a kingawl hi mai e. Topa aw, nasep hong pia in ci a en thu ngen. Tua banga thu ngen, sani thu ngen khawng cianga zong kidawh thu ngen, kap kei khitui luang. Tua cianga i thungetna Topa in hong dawng e maw. Khasum hong pia, nasep hong pia, pawlkhatte bang nasep bang hoih, Tua khit ta cianga bang kici, Topa tunga bel kal khat khawng bel lungdam ko maw. A tua khit ta cianga hih i nasepna ah gim lua hang ci, off day ngah sunsun ciang biakinn pai sanga, nu, tuni tu tung bel gim peuhmah ing, line pana na kikhawm ding cin maw. I lumna tung pana khepheksa khawnga line pana kin. Ahi hanga a tunga i nasep ngah ma i thungetnate khawng kimang hi thei maw. Tuate zong siatna pana hong honkhia in a cihna e maw. Khatvei cianga i Pasian hong piak thupha tawh amah i nusiat khak pen tua pen lauhuai mahmah siatna maw. Satan i lekkuat ahihna maw. Tua khit ta cianga hih Pasian i hong piak thuphate pen maw, a kemsiam dinga maw. Tua hih Jabez i nuntakna a thung i hih thungetna tang nih bekbek ahi hanga tuni ciang donga ei thu um mite a dinga maw, i takkeh na miah etteh takhuai mahmah thungetna ia i ahihna maw, tua pen kiphawksak hi hang e. Hih tomno hun sungah maw, i gen mah banga hih Jabez banga amah i nuntakna sungah a nu in mi ia i banga hih ka tapa pen gimpi a, a beidong laitak, haksat mahmah laitaka ka nei hi cia a gen zonga maw, aman pen tuate pen aman sang lo, ama a dinga sang lo maw. Ei i nuntakna sungah zong Jabez banga i veng i pam, i kim i pamte khawng ina hong ko cian, hih nu pen tua ci ahi ve, hih pa pen tua ci ahi ve ci a, tuate tungah ei kinga lo a, a nungta Pasian, i thungetna a dawng Pasian kiangah ei kiko peuh le hang maw. Tua dana a kikona, a kikona hanga Pasian i a nget khempeuh pia ahi mah banga, ama i nuntakna mah banga, ama i a kiko ta cianga ka gamgi hong keksak in a cih cianga, ama ang sunga ding beka hi lo a, a minam a ding, a innkuan a dinga maw, thu a ngetna mah banga ei zong ei i ang sunga ding bek hi lo a maw, i minam a ding, i innkuan a ding, suahtakna a ding maw, a diakdiaka i innkuan sung khawngah gupna a ngah nai lote a dinga, gupna a ngah nadinga cia i gamgi kek dinga, tun Pasian in i Topa aw ka khasum hong khangsak in ci, i khasum bel hong khang mah, ahi hanga i piakkhiatnate khang tuan lo, i sepkhiatnate khang tuan lo maw, Pasian a dinga i kalsuannate khang tuan kei le pen tua pen a mawkna maw. Tua hina khatvei cianga ei i thungetnate ngah thei lo cia en kigen ngei ai ve maw. Tua khit ta cianga i banga hih Topa hong piaksa thuphate i ngah khit ta cianga pen kilampial baih mahmah, i banga haksa, i hih siatna pana ci cianga hih a kimu thei a zu a za teng tawh hi lo a maw, a Pasian thu um mahmah a, a paikhial a cihte pen bang hiam cih leh, dena i gen mah banga maw, hih i Pasian hong piaksate tung pana Pasian a dinga en zekkhia nawn lo, Pasian pen thusim nawn lo. Tua Paunak sungah zong bang na gen hiam cih leh, Paunak a lian 30 a neu 7 pan 9 maw, 9na sungah bang ci hiam cih leh, Topa aw, hong hausak lua ken. Topa aw, hong zawngsak lua ken. Bang hang, hau lua leng Topa kua hiam cih ken ci kha ding maw. Zawng lua leng zong mi na gu a, hih pa Pasian, a nungta Pasian bia cina mi na gu, hih nu a nungta Pasian bia cina mi na gu cia, nangma min hong zah ngai kha ding hi ing ci maw. Tua mah banga tua ei i nuntakna tua i kidop mahmah ding. Khatvei cianga i thungetnate bang hang ngah lo. James a lian 4 a neu 3na ah bang ci, ei i deihna bek i ngaihsut a thu i nget ta cianga i thungetnate ngah lo cia maw, Lai Siangtho sungah hong gen. Tua i nuntakna sungah maw, i tuni i kikupkhopna ah hih Khangtang Thu a masa a lian 4 a neu 9 pan 10na sungah Jabez i nuntakna bangin amah i thungetna banga a ngen thei ciat dingin i tan ciat Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei. Worship team te, Siamah Niang Kok le a lawmte Jesu min tawh khutbetna tawh muang. Nitak pha, thai ngah kim hia? Tua teng tawh zong kicing mahmah ta mate i biakpiakna ahi zongin ah, tuni takin ah eite khatvei ama min phat khawm ding, ama i hoihnate gen khawm thei dingin ah Topan hun hoih hun manphate hong pia lai ahih manin ah Topa tungah lungdam ko masa hang. Amen. I vekpi-in ah i omna pan ding to in ah mate, i Topa hoihnate lungngai kawm in ah ama min phatna nei khawm zezen ni. Amen. Amen. Blessed be your name in the land that is plentiful, where the stream of abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name when I found in the desert place, to I walk through the wilderness. Blessed be your name. Every blessing you pour out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the maisak hong liansak un Topa. Oh, ka nuntakna sung uah, oh, nang lo phat ding kilawm dang om kei Topa. Amen. Halleluiah, halleluiah. Oh. Topa khutbetna pia ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, ka lungsim ngaihsun deuh nong tel lua hi Topa. Nisim naisim a kikhel ngei lo Pasian. Zani tuni a kikhel ngei lo Pasian. Oh, manesim naisim kikhel ngei lo Pasian. Oh, eite tawh hong omkhawm den Pasian. Eite tawh hong omkhawm den Pasian. Lungdam Topa. Khut siangthote lamto ni. A kilawm pen Pasian. A sang penna munah kilawm pen Pasian. pia khawm lai ni. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Lungdam lawm ei Topa. Oh, kote nong it manin lungdam ei Topa. Na hong it Topa. Hong it Topa. Lungdam ei Topa. Nang lo in kote bangmah hi kei Topa. Hallelujah. Jesus. Lungdam ei Topa. It bang lo na tate hong it in nong hehpihna kote nong ngahsak manin nangma tungah lungdam thu kong ko hi. Amen. Tuni-in hih lai mun sanah Topa, ka puak uh haksatnate Topa, khat le khat kitheihpih kei ung Topa. Ahi zongin nangma min ka pulakna sung bang tua teng khempeuh daihna tawh Topa, i lam hong zuansak ding na hih manin nangma tungah lungdam thu kong ko hi. Oh, ka um hi Topa, hih lai mun sanah nangma nasepna lamdangte, oh, nangma i Topa na vangliatnate hih lai mun sanah nong muhsak manin nangma tungah lungdam thu kong ko hi. Amen. Oh, phatna biakpiakna sungah nong ompih nong tonpihnate hangin lungdam ung. Ka neih lai uh hu le vaite a kipan le ka zak ding uh Topa na kammalte, oh, Pa Pasian aw, Jesu na min tawh ka muak ngiat uh hi. Amen. Tate hong hopih lai ngiat ta in. Amen. Oh, thanem mite in thathak hong guan ngiat ta in. Damlo mite in damna hong guan ngiat ta in. Hih tan ciang nong gualzawhpih lungdam thu ko kawmin, ka neih lai hu le vaite khempeuh uh Jesu min suangin na khut kong mun sungah pen thu kong ngen uh, vanglian kong piak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 Topa minthanna khempeuh tawh tawng ta hen. Phatna biakpiakna makai hi worship team te zong musician te Topa tuntunna uh ah ama minthanna kilatna ngisak ngiat ta hen. Pasian ompihna i ngah kim tak hia? Tua hong ompih tawntung i biak Topa minthanna pahtawinate ngah tawntung henla, na maban ah aman tonpih ngiat ta hen. Tuni-in ah Jesu hangin ah i hihna pulak ngiat ding hi hang. Amen. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. Maipha suak ka kalsuan hi. Thum vei ci ni. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Amen. Tu-in ah Zasia khangno hun ah khatvei kong geelna ci om khak leh, Jesu min tawh muang nuam ka hih manin nong omna pan nading na hun ah hong thum nuam ing. I om kei leh i tunglam ngai-in ah, Topa aw, kei i ham ing ci-in thum vei ci ni. Khat, nih, thum. Topa aw, kei i ham ing. Topa aw, kei i ham ing. Topa aw, kei i ham ing. Amen. Na ngiate na hopih un la, i omna man hi na kici uh leh. Bang hang hiam cih leh hih lai mun i tung pen Pasian maipha zong ding a, ama hoihna mukha ding ahih manin mi hamphate hi hang. Late 34 tang 8na sungah Topa hoihna sin, Topa tawh kikhawm phot inla ama hoihna thei un. Ama bel mite mi lungdam hi a ci mah bangin hih lai tunna pen ama hong itna hang, hehpihna hang bek ahih manin eite lungdam theihna pen ama hang bek hi. Tua ahih manin ah tu-in ah i hunte paito in ah, neihsa tawh biakpiakna lam pai nuam ahih manin ah neihsa ngapsak dingin ah Muan Nu hi ding a, hong donsak dingin ah Stephen Khai le Sian Huai. Tua sungin ah phatna la hong sa ding ahi Sung Sung le Joseph Mangte, amaute nih a kizom a sam hi. Paisate apna nei ni. A nungta a vanglian kong biak uh Topa ka Pasian, Topa aw nangmah in ah sun hunte, phatna biakpiaknate sungah nuamtakin nong zawhpih manin a tungah lungdam ung. Topa, tuni takin ah khangno hun tawh Topa, nangma phatnate kipan hi ding hi ciang nong tonpih manin Pa aw na tungah lungdam ung ko ung. Tuni in ah Topa ka lungsim ka pumpi bek uh hi lo in ah nangma nong piaksa thuphate sung panin ah kong khenkhia ding uh hih sumpite, Topa aw nangman a kizat a kizekna Topa nangman a muimun sumpite hisak inla, Topa aw a zang kha a zek khate in Topa dam lote in damna a ngahna hi henla, suakta lote in suahtakna a ngahna sum le paite hisak ngiat ta in. Topa aw a piakhia khut le bante ah song Topa nangmah in ah, aw Topa nangman a piakhia mimal kim khat ciat a neu pen pa a lian pen dong tungah nangma hoihnate kimuh semsemna hisak ngiat ta in ci-in hih sumpite nangma khut sunga pia in a ta ka Honpa Jesu min suangin thu kong ngen kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. La kong sak mai-in ah themkhat kei le kei meisenna hong kinei nuam pak ing. Kei ka hih leh ka min Zensian Sung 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 maw. In, ka nu ahih leh Suangphei hi-in ah, ka pa bel Vangte hi-in, kei bel Kawl a mun lai pan a khangkhia hi-in ah. Malaysia ka tun cil pan a pen hih tengah kong kikhop masak penpenna hi-in, ahi hang a tua bel pawl hong lut nai lo maw. In Pasian in ah pawlpi zong thupha hong pia in ah kikhop pen nuamsa mahmah. Ka kikhop tung a pan a suakta kisa maw kei le kei zong. In ah ahi hang a tua le ka nasepna hong gamla toto teng tawh, pawl ki-ap ding pen hong lem lo in, ahi hang a hun ka ngah sunsun ciang a bel hong kikhawm thei zel in ah. Tua le tuni a hih lasak ding vai zong pen a tung a zong, pawl kong ki-ap khit ciang a la sa ding ci. Tua le ngaihsun in ah nung a zong Sia Mung le ka kiang ah hopih in ah lasak ding a lem dia ci, nih vei thum vei bang a man a gamla ka sep lai a zong ci thei e maw. In ah tua lai pen gamla i ciang a nasep ka man pai uh hang a kong pai ding a lem loh teng tawh lem nai kei ci a hun sot toto in ah tua le nung a hopih in tukal a lem dia ka cih leh, tukal lem nai lo ding ci-in ah, tua le bang hun lem ding ahi a ka cih leh maikal ci. Tua le, maikal zong lem nai lo, a kal kik a hi pan ding hong ci e maw. Tua le aw phamawh kei, a lem hun hun ah tua le ci. Tua le, tua ni pen ni li ni hi cing, tua le, hih teng a testimony night ahih lam zong thei lo e. Tua le phone ka et vat a le testimony night hi ding ci ahih ciang a, aw lem pah ei, tua le, bang a tetti khanna nei kawm in ah Pasian min phatna nei ni ngei ci ngaihsun. Tua le tua ni leuleu ciang a nasep man hak leuleu in ah hong kikhawm man lo leuleu. In tua le Pasian deihna mah hi lo dia maw, hiah Sawmthang, sanggampa Sawmthang tungah zong lungdam mahmah ing, aman Sung Sung Nipi ni ciang khangno hun a la nong sa thei dia hong ci ciang a, aw Topa deihna mah hi in ci ci-in ah lungdam takin na sang pah ing maw. In ama tungah zong lungdam mahmah ci leh tetti khanna khat hong nei nuam ing, tuma kum nga lai. Tuma kum nga lai khawng hi ding, Kawlgam khuahun zong a siat mah ci mai ni. Sangkah a Khalkha ka om lai in ah, ni khat a pen inn ah ka om laitak a ka gil hong na vat e maw. In ah ka gil pen hong na lum mahmah in ah, ken a tung a pen hih dan huih khawng nei thei e maw. Tua dan huih ding bek a ngaihsun in ah, ahi hang a ka nu in zong gilpi za khawng pia, ahi hang a kei thuak la a thuak zo lo, ka huih dik ding na leng bang haksa e maw. In tua le thu ngen e, Topa, kei hih bang tawh ka nuntakna hong la ding na hiam? Ka hih ding ka maban tampi om lai. Zato khawng zong kilak kawikawi. Tua le Khalkha siavuan a siam lua zong om lo hi inteh ci-in ah Kawl ah zong kilak in hoih tuan lo. Ahi hang a Pasian kiangah thu ngen leuleu. Topa, hih ka gil nong damsak a ahih leh nangma mai le ka mipihte mai-ah tetti khanna hong nei ning. ci-in ah tua siavuante zatui hong piak tawh ki-ak toto in tua leh Pasian thupha tawh ka gil pen themkhat hong nuam zaw deuh in ah hong nop tuam ciangah pen dena Bible study i neih hun sungah nu i hong gen dan mah nasep i neih loh hun sungah pen thu kingen kei in i ngah ciangah Pasian kimangngilh a cih dan a maw. Tua dan a a dam ciangah pen tua Pasian tungah ka kiciamna pen mangngilh in ah tua dan a na om suak. A hiangah tua leh tun hih Malaysia kong tun zawh a sawt lo a hong na kik leuleu e. Tua pen aw Pasian in ah Pasian tungah ka kamciam pen aman hong phawksak kik hi in ci. Tua ka kamciam pen hih zo nai lo ka hih teh tua pen hong phawksak kikna hi in ci ci-in ah tua khat ka hih ding khat om lai ci Pasian in hong phawksak kik ahih manin ah tuni Pasian mai le note mai-ah teci khanna zong nei hi. Tuni kong sak ding la ahih leh Hong It Lua Ing Jesu cih la. Tua tawh Pasian min phatna nei ning. Halleluiah. Kei tawm khat gen nop ci ding mawte ci pan a maw, Pasian in hong kem in ah, zani nasep ka ciah ding ciang a, ka khedapna in ah ka sai nung a tuk in maw, amah ka dek kil le taih kil kitat in ka lu si luang in maw, in khi ka nunggu le ka ngawng ui kitat khial in ah, deih banga tang thei lo ci ni. In Pasian in hong kep man hi kei leh, note mai-ah hih dana teci mah tawh Pasian hong kepna teci teh pen a pang lo ding hi cih pen kei le kei zong kilamen ing. In ka lu bel metkol mah. Ahi hangin ah, Pasian thupha tawh maw bangmah ci lo in ah Pasian in hong kepna hang bekbek hi cih, no teci pang hi. Tua phatna kong sak ding bel ihmu mi aw khang lo in cih tawh phatna langsan ing ei. Sakhawm ziahziah ni aw. Ihmu mi aw khang lo mengmeng vo. Simlei pianzia lungmuanhuai kei ve. Na zak ngei nai lo thu tampite hong piangpiang ta e. Zilninna le khinzinna tam mi, pulnatna le gialtunna tam ta, ka le ka thipkuat hagawinate simlei tung zel lei. Bang hang luplup mitmu mu lai ding, lai lungmuang hithiat ding na hiam, sihna hinna kong biang dongah hong nai ta. Ihmu mi aw khang lo suahtakna tawh Topa lam zon in hong ta hi. Hey! Ihmu mi aw khang lo mengmeng vo. Simlei pianzia lungmuanhuai kei ve. Na zak ngei nai lo thu tampite hong piangpiang ta e. Zilninna le khinzinna tam mi, pulnatna le gialtunna tam ta, ka le thipkuat hagawinate simlei tung zel lei. Bang hang luplup mitmu mu lai ding, lai lungmuang hithiat ding na hiam, sihna hinna kong biang dongah hong nai ta. Ihmu mi aw khang lo suahtakna tawh Topa lam zon in hong ta hi. Bang hang luplup mitmu mu lai ding, lai lungmuang hithiat ding na hiam, sihna hinna kong biang dongah hong nai ta. Bang hang luplup mitmu mu lai ding, lai lungmuang hithiat ding na hiam, sihna hinna kong biang dongah hong nai ta. Ihmu mi aw khang lo suahtakna tawh Topa lam zon in hong ta hi. Ihmu mi, ihmu mi, khang lo lo meng vo. Ihmu mi, ihmu mi, khang lo mengmeng vo. Ihmu mi, ihmu mi, khang lo mengmeng vo. I phat Topa min thang a ta hen. Dip ko liang e. Phatna langsa hi Sungsung ei zongin ah, Joseph Mang ei zongin ah, Topa'n dam siangthona piasak hen la, neihsa tawh ma pang a tate mimal kim Topa'n na mapanna 100, 30, 60, 100 dongin thukik nget ta hen. Tu-in ah khangno lam pan thuzaksakna, khaziai tuamte maw, nasep nei hi leh pongman kikhia thei in ah, khat a khat vei 10, 20 ta kikhia thei in ah, tuate pen ia pawlpi sungah nopna dahna mopawi hong om ciang zong maw, khangno min tawh i tuppihna te a kizang in ah, tua bek tham lo in ah, mai kha kha kiak ah maw, September kha ciang khangno thusin zong om in ah, tua tak ah zong sum le pai mah kisam ahih manin khangno hun lai in ah i mapan theihna tua ahih manin ah, a tate mi hakim Topa mapan zong sepsem dingin thupha pia nget ta hen. Tua bek tham lo in ah, zan a thunget zong maw, an le tui a pia khin nuamte zong in ah, online ahih manin ah thupha khong kihong hi ci a kizasak hi hang. Tu-in ah i vekpi in dingto in ah, Sia Thang ta muak nuam ahih manin i vekpi a dingto ni. Khutbetna ta muak ni. Khatvei awng khawm ni, khat, nih, thum. Wow! Amen, amen. Jesu nang kong kisam hi ci khawm ni. Khat, nih, thum. Jesu aw, nang kong kisam hi. Khatvei lai. Jesu aw, nang kong kisam hi. Nang kong kisam pen hi ci ni. Jesu aw, nang kong kisam pen hi. Amen. Lungdam hang ei, lei vekpi na tuk kik ni. Na kisap penpen tua Jesu in nang hopih ngiat ta hen. I nuntakna sungah i kisap pen tua Jesu ahi hi. Halleluiah. Tua i kisap pen i miss khak le pen bel a dangte pen kisot thei lo ding, lem thei het lo ding hi. Tua i kisap Jesu in eite tuzan in hong ho hen la, a kisap leng lawng hen la, nang a dingin a thu le late hong gen ngiat ta hen. Tuni i gen ding thulu bang teel ka hiam cih leh, na kisap bang hiam? Ka kisap bang hiam? Halleluiah. Na kisap taktak na tel ding thupi hi. Halleluiah. I kisap i tel kei leh kibuai hi. Bang hangin ah leitungah kilungkim thei lo mate, ahih kei leh kisuakta thei lo hiam cih leh i kisap kitel lo hi. I deih tam lua, i muh tam lua, i zak tam lua, i eng tam lua ahih manin ah a lua teng khempeuh ei a ding a hoih hi lo hi. Zong thupha zong kai lo a, ahi hangin ah a kisap khat om a, tua in i Topa Jesu, halleluiah, i kha ding, i nuntakna ding, i mabanna ding amah a kicing ahi hi. Tuzan in mimal kim Topan hopih ngiat ta hen. Tuzan mahmah in zong i Topa Pasian in bang kong hihsak ding deih na hiam ci-in ah hong dong hi zen leh en bang i gen tam mate. I kisap taktak bang ahi tam? I kisap penpen tua Jesu in bang kong hihsak ding deih na hia? Bang kong hihsak ding deih na hia? Hong ci leh nang bang na dawng tam? Bang danin ah nang tua dotna nang lam pana mate na gen ding na kiging tam? Tua 2019, 21, 22, 23 ciang bang mate, lockdown, MCO, Covid hangin ah ngom sungin ah, NGO tuamtuam ten hong hote bang ci hiam cih leh, no bang kisam nei uh hong cih teh, ei lam pan, but hoih pen, puan hoih pen khong ci leh hong pia lo ding hi. Amau hong huh nop, hong piak nop pen bang hiam cih leh, tua haksat hun laitaka eite i nuntak theih nading a an le tui ahih manin ah, tua i kisap i gen theih ciangin ah hong pia pan e. Tua ahih manin ah tuzan in ah zong i Topa Jesu in na kisap bang hiam cih hong dong ding hi. Kuate tungah tua dotna dong hiam cih leh, amah a sam mite tungah, amah lamah a zuan mite tungah, ama tungah a kiko mite tungah tua Jesu in dotna dong hi. Halleluiah. Lam khat panin ah Jesu a lunggulhte in Jesu kiang panin ah dotna, ahih kei leh i thungetnate dawnna hong pia ding ahi hi. Eite in i kisap penpen bang hiam cih leh, tua Jesu hong piak nop thu le late, hong gennop thute ei lam pan i pulak theih ding, i kidawh theih ding Topan hong deih ahi hi. Topan i nuntakna dingin guah hong zusak ding, ahih kei leh tui hong pia ding hi napi in ah, i beel ahih kei leh i hai pen a khup lamah dawh mawk leng, i Topan hong piakpiak hang, en i hai sungah tui kikhol lo ding hi. Bang hang hiam cih leh en a khup lamah dawh ahih manin ah, tua hong piaknopnate en a dawh dan siam lo hi. Tua ahih manin ei lam pan i kihong ding. Khatna bang hiam cih leh i lungsim kongkhakte hong ding hi hang. Halleluiah. Late sungah bang ci hiam cih leh, lungsim khempeuh tawh kei hong zong mite in hong mu ding hi ci hi. Lunggulhna, dangtakna tawh i Topa mai i zot leh Topa in ama hoihna hong musak ding ahi hi. Halleluiah. Tuni i et ding Lai Siangtho kong tel in bang hiam cih leh, Luka lian 18 a neu 35 panin ah 43 ciang en khawm ding hi hang. Hih sungah bang kimu hiam cih leh, mittaw mi khat i nuntakna kimu hi. Marka sungah bel mittaw mi nih ci-in na gen in ah, Mate sungah, Luka te sungah, Marka in bel bangci hiam cih leh, a min ngiat tawh zong na gen. Mittaw Bartimas cih bangin ah a min a na na lo. A hiangin ah tuni i et ding pen Luka sung ahih manin ah hih tawh kizui in ah en khawm ding hi hang. Hih mittawpa nuntakna sungah a kisap penpen aman tel mahmah hi. A kisap tel hi. Ama dingin ah nisim an nek ding kisam hi mah. Nisim in ah puansilh ding kisam hi kha mah inteh. A hiangin ah a kisam taktak pen aman thei mawk hi. Halleluiah. Tuzan in zong nang le na innkuan sungah na kisap taktak thu Topan hong phawksak ngiat ta hen. I Topan nisim in ah bang kong hihsak ding deih na hiam? Bang kong piak ding lunggulh na hiam? Hong ci thei ding a, ei lam pan i dawn dan a man mateng Topa hong piak nop tawh kipelh thei zel ding hi. Tua ahih manin ah Topan ei bang hong lak nuam, bang hopih nuam, bang hong pia nuam, ei lam pan, "Aw Topa," ci-a i kihon ding thupi ka sa hi. Jesu lam mah i et ding, amah tung mah i kikoh ding. Tua ahih manin ah i pulak zel mate, tuni nong paina, biakinn a nong tunna pen lamkhial hi lo hi teh, nong tunna na omna man hi cih pen i Topa tungah nong kikoh nak leh mun man penpen ahi hi. Halleluiah. I haksat hun penah, i dah hun nangawnah, i lungkham hunah Topa tung kiko in. Mi tung kiko masa kei in. Online tung hi masa kei in. Topa tung kiko in. Topan hong buaksuaksak lo ding ahi hi. Halleluiah. Mittawpa zong ama nuntakna sung a hih theih penpen khat bek om in ah bang hiam cih leh Topa tungah thaneihza kikohna hi. Topa sapna ahi hi. Aman mu thei lo hi. Mu lo ahih manin ah koi mun a pai ding, bang piang cih aman tel lo hi. A hiang ama hih theih bang hiam cih leh tua a damsak theipa, a honkhia theipa, suahtakna pia theipa, a nuntakna buppi a phisinsak theipa, ama hih theih tawp in ah hong kiko in ah hong sam mawk hi. Halleluiah. Eite sungah zong tua kisap, ahih kei leh lunggulhna, hih theihna khat ciat nei hi hang, ute naute. David, tuucing David a gualzawh nadingin ah aman a khut sungah a tawi, mite a ding bangmah hi lo, Goliath in, tua sai lilel tak mate, tua thal lilel tak ci-in ah simmawh bawl kha ding a, a hiang aman gualzawhna zang thei mawk hi. Halleluiah. Mosi zong tua dan mah hi. A khut sungah ciangkhut pen mihingte muhna ciang khut a a zat hi lel hi. A hiang Topan ompih ahih manin ah tua tawh Israel mi tul tampi makaih zo hi. Naupang no tua mah hi. A khut sunga om a sunan nek khat hi lel hi. Aman tua tawh Topa maipha zong hi. Halleluiah. Kiphal hi a nuntakna. Amah hih theih sunsun hi. David in zong amah hih theih pen bang, tai khong sin man lo mawte. Kumpi sunga galdo dan sin man lo. Ai amah hih theih pen saili lot, saili kap. Tua tawh amah hih theih tawp in ah Israel mi a ding galdo mawk hi. Ute naute, tuni i et ding mittawpa i nuntakna zong amah sep theih pen bang hiam cih leh Topa Jesu sam a kiko a ot ding pen amah sep theih pen hi. Nang zong bang sem thei na hiam? Halleluiah. Topa in cidamna hong pia hi leh i Topa phat ding hi hang. Topa in khut hong kawm lai hi leh Topa phat nadingin ah i khutte beng ding hi hang. Topa in i khete hong kawm lai hi leh i Topa biakpiak nadingin ah kalsuan ding hi hang. Paulap bel tam lua. Nisimin a teel ding om den a, pai ding maw, pai lo ding mate. Tuni zong hih munah biakinn ah nong tut ma, inn panin ah biakinn ka pai tam maw, tua ka hih zaw tam maw ci mate. Teel ding pawlkhat om ding ahi ve. Hih ka tun teh hih kik mai ning ei ci a mate. Pawlkhat i nusiat teh, pawlkhat i paisat teh biakinn a kitung zo pan ahi. Ei lam pan i sep theih, i hih theih, Topa dingah i hih nak leh Topa in ka ta aw, bang kong hihsak ding deih na hiam? Halleluiah. Tua hun ciangin ah nang bang kisam na hiam? Ka kisap taktak bang hiam? I pulak theih ding, Topa tungah i gen theih ding, lamkhat pan thungetna kician i neih ding pen thupi ahi hi. Halleluiah. Ngimna kician. Tuni ka biakpiakna, tuni biakinn ka pai nading vai pen ci-a ei lam pana kigingsa, Topa nang kong muh mateng mate, nang kiang pan khat teitei ka zak mateng, ka ngah mateng Topa hong khahsuah lo ding hi, nungkik lo ding hi ci ngam ding hi hang. Topa in dotna hong dong ding hi. Bang kong hihsak ding deih ding, bang kong piak ding deih? I Topa in hong dot nak leh eite in i kisap i gen theih ding thupi mahmah ding ahi hi. Halleluiah. Mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tang kua bek om ahih manin ah a banbanin ah mate i hun zangkhawm ding hi hang. A neu 35na panin ah simkhawm ding hang. Hih khatna bang en leng deih ka hiam cih leh, Jesu totna lampi ah mittawpa in a na ngakna, ahih kei leh a na omna, lamkhat panin ah Pasian ompihna om, Pasian a kiphatna om cihna hi. Hehpihna tawh i vekpi man simkhawm leng lunggulh ing. Khat, nih, thum. Jericho khua kiang Jesu a tun ciangin lampi gei-ah khutdawh ngen mi mittaw khat a na tu hi. Ok, khatna, tang khat sim masa ni mate. Hih munah bang ci hiam cih leh Jericho khua, Jericho cih pen khuaneu hi lo hi, khuapi. Thuciam Lui sungah bang pen khuapi muanhuai mahmah, a nasia mahmah, a kulhte khawng bang pen sakol leng pai thei mate. Tua zah a muanhuai a kip khuapi lui. Hih munah zong tua khuapi mah nawk in ah i Topa Jesu a pai laitak ci hi. Ute naute, thupi ka sak mahmah pen mittawpa i omna mun maan ahihna thupi ka sa hi. Halleluiah. Topa ci-in ah Pasian kiang pan a nget deih thu ngen napi in ah i omna mun a maan kei leh Pasian tawh kimu ngei lo ding hi hang. Pasian kiang pan aw za ngei lo ding hi hang. Topa in hopih ngiat ta hen. Mittawpa, amah mittaw bangmah thei lo hi mah ta se leh, tua mit a vaksakpa, amah a bawlpa, amah a kempa, a mailam hun khempeuh a khut sungah om hi cih tel lua ahih manin ah Jesu tot theihna mipi husa lamah amah na om den mawk hi. Mittawte ziate tel mahmah, thei mahmah ding hi hang. Mittawte pen bangmah mu lo ahih manin ah bangmah sem thei lo pah hi. Sem lo ahih manin ah nei lo pah mate. Tua ahih manin ah nisim nek tawk, a nek tawm ding pen ngen tawm mawk hi. Nek khat nek nih hehpihna tawh hong pia in ci mate, nisim a a ngen tawm tawh a nungta hi. Tua nangawn pen ama deih bang hi lo, mi piak bang a ngah hi. Tuzan in i kitelsak, i kiphawksak nop bang hiam cih leh, ei zong kha thu sungah mittaw kibang thei hi. Kha thu sungah i mit a tawt leh Pasian hong piak nop, Pasian hong sepsak nop, Pasian hong gen nopte kimu thei lo ding hi. I la sungah mate, ka kha mit hong vaksak in Topa ci la i sak mah banga, tua i mit hong vaksak thei pa i tel masak ding thupi ka sa hi. Halleluiah. Topa, ka mit hong vaksak in, nangma zia le tongte hong theisak in ci. David kumpipa in Late sungah at mah bangin ah, nangma zia le tongte kei hong hilh in. Mun pawlkhat ah bang ci hiam cih leh, nangma zia le tongte ka sungah hong guang in ci se hi ve. Tua bang thungetna, tua bang kikohna i neih ding thupi ka sa hi. Topa i thupha piak ding, Topa i lapsang ding, Topa i ma hong sak deih napi in ah, Topa paina lampi ah, Topa kibiakpiakna lampi ah i tot ngei kei leh bel huihpi bek hi thei. Late sungah a gen mah banga, bang cia, buhvai mate, buhvaite huih in a mutmutna lam a len mah bangin ah, tua i thungetnate, i lunggulhnate, i gen, i pulakte pen tua bang vai tawh kibang lel ding. Buhvaite pen huih a nung le a nung lam kipei, ahih kei leh leng kinil lel hi. Tua ahih manin ah i omna mun a man ding thupi ka sa hi. Halleluiah. Late 5 tang 3na bang ci hiam cih leh, Topa aw, zingsang simin ka aw nong za a, zingsang simin nangma adingin biakna bawlin kong ngak hi ci. Pasian aw lunggulh lua, dangtak lua ahih manin ah, Late lai-at pan, Topa, zingsang simin ka aw nong za hi ci. Tua mah bangin ah zingsang sim zong nangma aw ka zak nadingin ah ken kong ngak hi ci. Pasian omna biakpiakna na lui cihna hi. Pasian tawh kizom cihna hi. Topa lunggulhna, Topa sep ding, Topa aw hopih ding lunggulh lua ahih manin ah ngak cihna hi. Halleluiah. Tua dingin a thu um mite Topan thangguan ngiat ta hen. I Topa aw i ngak ding thupi ka sa hi. Koi munah? Topa biakpiakna munah. Halleluiah. Yosi yong khawngah Topa hong hopih in ci leteh haksa mahmah kha ding ahi ve mate. Biakinn sung nangawnah i zak ding haksa hi ven mate, seihkui in khawng tu laitak bang bawlung sui lai gol dektak ei ci khawng om mai thei mate. Tua ahih maninah i nuntakna sungah i omna mun a man ding thupi mahmah hi. Pasian tawh i kimuh theih nading, Pasian aw i zak theih nading mun man i tun ding thupi hi. Halleluiah. A nihna simkhawm ni. 36na maw? 36 le 37 tang nih simkhawm ni. Khat, nih, thum. Mihon a paina a zak ciangin bang ahi hiam ci-in a dong hi. Mite in Nazareth khuami Jesu hong pai hi, a na ci uh hi. Thu nihna bang mu ka hiam cihleh, mite aw i ngaih sangin, ahih kei leh mite aw ngai kei la, Jesu aw mah ngai zaw in. Halleluiah. Hih munah zong bang kimu hiam cihleh, mihon paina aw a zak ciangin, mipi huging a zak ciang amah zong om thei lo. Tua huging pen bang hi peuhmah hiam mate, nidang ka zak tawh kibang kei vaw. Tua biakpiakna, hih biakinn pen, hih phatna music-te, hih lasaknate pen tua karaoke-te tawh kibang kei vaw, night club-te tawh kibang kei vaw i cih i khen theih ding zong thupi ka sa hi. Halleluiah. Biakinn sung zong night club tawh kibang lel le ci. A mun khempeuh kibatsak le bel Pasian aw i zak ding haksa mahmah ding. I kikhop loh hang ua lamah zong music hoih lel le khong mate. Music uk pawl ci ni. A diakah ei mi sung bang la lam, music lam pen nasiataka kitai mahmah. A hiang thupi ka sak pen ute naute, bang kong hihsak ding deih na hiam? Na kisap taktak, na pulak nop le maw, Pasian totna lampi ah, Pasian omna, Pasian a kibiakpiakna na omkhak ding pen thupi mahmah hi. Halleluiah. I nuntakna pen i pawuncin tawh kisai mahmah, i kim i pam tawh kisai mahmah. Tua hi ciah Late lai-at pan tang, Late khatna sungah bang ci hiam cih leh, migilote tawh, migilote kiang va pai kei inla, amau kiangah, amau phualah va ding kei inla, zong va tu kei inla, amau thugen gitloh gamtatnate le a kikupnate ah va pawlpih kei in ci mawk hi. Va pai leteh, va tu leteh, va ding kha leteh, nang zong sem kha ding hi teh, tua ahih manin na pai zong pai vet kei inla, a gei zong ding kei inla, nawk vet kei in ci hi. I pawuncin pen thupi mahmah hi. Sia Mung in a gen zel mate, environment en bawl tawm ngiat ding ci hi ve. Pasian hopihna, Pasian kiang pan lamlahna deih napi in Pasian kiphatna tung ngei lo. Bang hang en za thei ding? Tua ahih manin ah i omna mansak ngiat ding hi hang. Halleluiah. Mihon huging a zak ciangin ah tua mittawp ah om thei nawn lo, tua ka zak huging bang hiam ci-in ah hong kan mawk hi. Ute naute, Pasian aw i zak theih nadingin ah khatna bang, kan ding zong thupi hi. Halleluiah. Bang tawh kan ding? Thungetna tawh. Thungetna pen bang, otna, communicate mate, khat le khat kizopna hi pah ve, dotna, biakpiakna, phatna. Topa kimuh mateng, Topa aw i zak mateng, ama kammalte lema phena i zon ding, ama kiang i zot ding. Pasian pen kha ahih manin ah mit tawh Pasian koi om tam maw ci-a mate, zon theih ding hi lo hi. Hih kawm khawng om tam maw ci-a mate, zot zong theih ding hi lo. Pasian pen kha tawh zon ding ahi hi. Ei ci le sa tawh zon thei lo hi. Tua ahih manin ah lungsim khempeuh tawh hong zong mite in nong mu pan ding ci hi. Halleluiah. Mit hak lela le teng mu ni teh ci lo hi. Lungsim khempeuh tawh ci ngiat. Halleluiah. Bang ci hiam cih leh, a dot, tua a dot ciangin ah mite in Nazareth khuami Jesu hong pai hi ci a zak liante a bil puak ci ding hiam mate, a lungtang kihong lian hi. Bang hangin ah Nazareth khuami Jesu a cih ciangin ah a lungtang kisa hiam cih leh, Jesu pen na tel mahmah cihna hi. Halleluiah. Jesu theih kei leh, aw hi maw, bang hi a, amah gamlum sia hong ci lel de. A hiang Jesu ci-in ah a zak lian ciangin a lungtangah kisaina, ahih kei leh kilokna khat om mawk hi. A sisan hong so mawk hi. Ka laisai hi. Jesu, kei hong gumkhia ding pa, kei hong tankhia ding pa, ka nuntakna bup hong honkhia ding pa hi lo maw? Ka mittawtna pan vakna hong pia ding, ka zawnna pan hauhna hong pia ding, ka maizumna pan suahtakna hong pia ding, tua Jesu hi lo maw ci-a lawmpa om thei nawn lo ta. Hong kipek. Marka sungah bang ci hiam cih leh, tua Jesu aw a zak ciangin ah hong kiko pah hi ci hi. Tua Jesu a dawn mateng, Jesu in a dawn mateng, a nungzui mite lakah pai, Jesu aw ci-in ah kiko pah. Ute naute, no kua bia nei ua Khristiante thei hang e khong i cih khak le bel, ka laisai i Topa hi dai theih kei mawk le bel i lawp nading mahmah om lo pi e mate. Biakinn paipai, bang hang pai thei lo. Music kitum la kisa cih ciang khong mate. Siate gengen pung hi ven a, mai-a ding talkulh khat khong hi zel. A thahoih khat khong hi zel ci kha. Tua khong hi le bel suahtak nading gamla mahmah ding ahi ve. Aina. Bang hang biakinn pai? A hang na tel mahmah ding thupi ka sa hi. Halleluiah. Mittaw pan Jesu, Nazareth khua Jesu a cih lian ciang ka laisai kei hong honkhia ding pa hi. Hih ka maizumna pan, hih khutdawh ngen, hih maizumna puante pan Topan kei ka nuntakna hong laih ding hi cih hong phawk tak ciangin ah bang hong kipan hiam cih leh ot hong kipan mawk hi. Halleluiah. I nuntakna sungah Pasian hihna i telna zahzah in nang hong tawsawn ding ahi hi. Halleluiah. Pasian hihna i phawk mateng, Pasian hihna i tel mateng bel, zing pongman, zingsang tho zel, kikhawm zel, ciah zel, nipi nite pai zel, kimu zel, Topa thupha kici zel mate. Khantohna mahmah om lo, kibang zel. A taktak hileh bang hiam cihleh, en Pasian hihna thei kha lo hiam? Na khempeuh a bawlpa, na khempeuh tungah a ukpa, kumpite kumpipa. Halleluiah. Jeremiah sung le Late sungah zong bang ci hiam cihleh, guh le guh ngek khen thei a, lungsim le lungsim ngaihsutnate nangawn a mu Pasian ci. Leitung a mipilten datman X-ray khawng hong zaih le maw, i ngaihsutna suak vet lo hi. I ngaihsutna suak le bel tel zo lo de maw, a koi ci bial bual le ci. Pawlkhatte bang tam lo. Ngaihsut khat a mun sagih bang ngaihsun numeite bang maw. Datman in zaih mawk le nak buai di ven tua set pen. A yang Jesu in khentel thei, mu thei ci mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin i Topa aw mah ngai ding hi a, i Topa lam mah zuan ding hi a. Thuthumna a neu 38 simkhawm ni. Khat, nih, thum. Tua ciangin nakpitakin amah kiko a, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, a ci hi. Halleluiah. Hih munah bang en leng muh deih ka hiam cihleh, Jesu tungah kiko inla, nakpitakin Topa sam in ci. Halleluiah. Khatvei kiko dia. David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, ci ni. Khat, nih, thum. David suan Jesu aw, kei hong hehpih in. Halleluiah. Na haksat hunah, na lungkham hunah, Jesu aw, kei hong hehpih in ci kiko in. Hih ei lai-ah bel om kei, Manglai-ah bang ci, cry out ci ngiat hi. Khitui naptui tawh kiko cih pen maw, i khitui pen Korea mintami, Kawl mintamite dan ah a mawk luang ziau hi lo hi. Amau bel a luan nadingah a za maw, bang maw, a zut khawng hi thei mate. A hiang hih Lai Siangtho in tua khitui pen koi pan hong pai ci hiam cih, i lungtang pan ci ngiat. Tua ahih manin ah i lungtang bangci dia, deihtaka kisuk teh i khitui hong luang thei pan hi. Tua i ot dan a, Jesu aw, kei hong hehpih in cih ciang bek tawh bel Topan zapak lo ding dan ahi ve. Deih takpi a kahna tawh ci ngiat hi. Late sungah bang ci, tauna tawh Topa tawh kiko un ci. Tau cihte, ute naute, a thuk mahmah hi ta hi. Khitui luang, kap, nakpi tak kap, kap semsem, a tawpna bang ci, tau, tauna taktak na tun le bel Topan na khitui muhsak ding ahi hi. Na sapna hong za ding ahi hi. Tua pen lungsim khempeuh tawh kei nong zong leh nong sap takpi le cihna hi. Hih mittawpan a lungsim khempeuh tawh Topa a sap ciangin a khitui naptui tawh zong kihel mawk hi. Halleluiah. Kei bel pasal in ah khitui zong luang thei kei na cih le bel na lungsim pan hi nai lo cihna hi. Kei zong nidang in ah kipasalsak ci se ni in ah, deihtang kisa dong kinuan kivol le zong a kap khitui luang thei lo pawl kai ve. A yang Jesu tawh ka kimuh teh, Jesu khoihna, Jesu lawnna ka ngah teh maw, i khitui luang mawk hi. A koici dan kitel kei. Gentehna bang la khong i sak teh, mate, Pasian min i phat teh, Lai Siangtho i sim teh, tua kammalte in hong hopih a, mate, hong lawn teh maw, i khitui amah le amah hong phul ziau hi. Zatlan dana tun khitui luangsak ta uh ci a, director ten a gen dan hi lo. Tua dana luang thei lo. I lungtang pan deihtaka kisuka kahna le tauna dongah i tun teh, Topan i sapna, i kikohna, i lunggulh taktak Topan hong muhsak ding ahi hi. Halleluiah. Mittawpa zong nakpi takin ah Jesu tungah kiko in ah hehpihna ngen hi. Bang hangin a Jesu sam hiam cih leh, Jesu hihna tel mahmah cihna hi. Halleluiah. Jesu hihna, Pasian liatna khawng i tel kei leh maw, amah sap sangin ah innkuante maw, sum nei zaw deuhte maw, zong mate, hehpihna tawh hong huh ve, ci kha ding hi hang. Pasian liatna phawk kha lo hi hang. Pasian septheihna le hihzawhna i tel loh manin ah mi va aku kha zel hi hang, ute naute. Mi kiangah i va kohte maw, mi khatna hong zahpih lel thei. Hong it mahmah le bel khat vei, nih vei, thum vei ciang bang bel hong pia zo thei mate, hong huh zo thei. Li vei, nga veite bel heh ta ding ahi ve. A kam zong nem zo nawn lo ding e. Den kei, ei kei le mate. Ei zong ci a tuamtuam mate, paulap om ta ding e. Ko zong tua dan mah. A hiang Pasian tungah kiko zaw in. Na khempeuh a bulpi hong phisinsak thei taktak pen i Topa hi lel hi. Topa tawh i kikoh le maw, tua i kikoh mite khong mah lawnga Topan zang thei lua e. A hiang ei Topa tungah kiko masa lo, a mi tungah va kiko masa ahih manin ah maipha ngah lo hi hang. Israel-te i nuntakna zong tua dan hi. Galte in neh in ah, galte in gam a sim ding kuan ciangin ah, amau zong lau lua liang, lunghimawh lua, patau lua ahih manin ah, a gam vengte, ahih kei leh gam thahat kumpite kiangah va tai in ah, a neih a lamte uh, a suai a ngun, biakinn sung nangawn a van manphate in vek a hawkkhia a, maipha zon nadinga a paite Pasian lungkim lo in ah gal lelsak veve, sal khawngah kikai veve mawk hi. A hiang Pasian cia a na len viuveu, Pasian mah cia a na phawktan, Pasian tung mah kiko tantante Pasian in ompih in ah, amaute galte a do ciangin ah amau khut zong tangsak lo. Note na en bek ding uh a, ken kong dosak ding ci ziau hi. Halleluiah. Tua dan takpi mah Lai Siangtho Thuciam Luite i sim ciangin ah, Israel mite Pasian min tawh gal a dote, amau pai napi in amau mai-ah galte zawhsa, a puk vive, a si vive na maw. Amau sep pen bang, tua galte i van manphate a kaikhawm ciang bek Topan semsak mawk hi. Tua pen Jesu nambat khat ah koih a, amah tawh kikohna hi zaw hi. Bang hunah i lawp hun hi kei, i haksat hunah, i dah hunah Topa mah ko ding hi hang. Topa mah nambat khat sam masa pen ding hi hang. Halleluiah. Topa septheihna in eite hong lungmuangsak ngiat ding hi. Tua ahih manin ah Jesu tungah kiko zaw in ah, amah nakpi taka i sap ding i Topan eite hong deih ahi hi. Amen. A lina, 39-na simkhawm ni leh. Khat, nih, thum. A mai-a om mite in amah tai uh a, pau kei in ci-in a kham uh hi. Ahi zongin amah kinakko semsem a, David suanpa aw, kei hong hehpih in, ci veve hi. Halleluiah. Mite aw ngai kei la, Pasian aw ngai zaw ni cih pen tua hi mawk hi, ute naute. Mite in bang ci, tai ci, kham ci. Cihnopna, mite in na khantoh ding, na lawhcin ding, na suahtak ding pen hong daldal nuam hi. Leitung zia maw, na khantoh ding teh, ahih kei leh na hanciam teh maw, mite in nang hong daldal nuam ding hi. Mite in nang hong khakkhak nuam ding. Ahih kei leh mite in nang hong simmawh ding. Mite in nang hong tai mai thei hi. Mite aw ngai kei la, Pasian aw ngai zaw in. Halleluiah. Halleluiah. Thupi mahmah hi. Amah zong Jesu sam lo a, Jesu kiangah kiko lo a, a khutdawh mah na ngen a na tu lel leh kuaman tai lo ding, zong kham vet lo ding hi. A hiang khantoh nading, suahtak nading, dam nading, hauh nading lamah hong zuat ciang, hong kikoh ciang, mite in zong nawngkaisa mai thei hi. A hiang a thupi mahmah leh i kidop ding a bel, hih mite bangin ah mi khat khantoh nadingah a dal i hih khak ding kidop ding thupi ka sa hi. Mite in bel nang mittaw, ama hihna, nang mittaw, nang khutdawh ngen, nang lam gei-a om ci-a simmawh neu etna tawh na na khak, na na dal, na na gen thei. Tua dante hih khak lo ding thupi ka sa hi. Mi khat Pasian khephung a tun theih nading, mi khat Pasian maipha a tun theih nading, mi khat a kilapsang nadingin ah ei a khak hi lo a, lampi a honsak dingin ah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Andrew, Peter i sanggampa Andrew pen naupang no khat i sun an Jesu khephung, ahih kei leh khutkuak sungah a tun theih nadingah lampi honsak mawk hi. Halleluiah. A hiang hih mipite i et ciangin ah tua mittawpa suahtak nading, Jesu tawh kimuh nadingin ah na khaktan mawk hi. Dai in, awng awng kei in, ci-in ah tai le kham thuah mawk hi. Ute naute, mite aw na ngaih le maw, aw ahi mah ve, ahi mah ve ci-a hong nung kikkiksak ding a, kei bangmah hi kei ing ei, kei mittaw hi lel ing ei, kei lanbi tama hi lel ing ei, hong cisak ding hi. Kei mizawng hi lel ing ei, kei mihai hi ing ei, hong cisak ding hi. Mite aw hi, ute naute, i Topan tua bang hong ci ngei lo hi. I Topan i hihna bang sam ngei lo hi. Tapa taimang tangthu i et ciang, nang amah bel a ngaihsutna, kei pen sila, na sila ding ci hi. Jesu in sila banga mu lo hi. Ka tapa ci ngiat hi. Halleluiah. Topa lamah kiko in, amah kiangah zuan in, aman mittawpa hong ci ngei lo ding hi. Halleluiah. Mizawngpa, mihaipa hong ci ngei lo ding hi. Ka ta hong ci ding hi. Gamluahpa hong ci ding hi. Halleluiah. Tua dingin ah Topa aw mah ngai ding hi. Mite aw na ngaih simin ah mite nang hong nen tumtum ding hi. Mite nang nawl khinkhin ding. Tua ahih manin ah mite aw sangin ah i Topa aw ngai zaw ding hi hang. Halleluiah. Mite in hong khak ciang, mite in hong ko ciang, mite in hong tai ciang, a mi mawhsak kei inla, nakpi takin ah, David suan Jesu aw, Jesu aw, kei hong hehpih in ci-a nakpi takin a zah nih na ot ding hi zaw hi. Ei bel mi in hong gen leh khat vei sunsun kigen a, mate, pawl tai ning ci pahpah lo ding. Tua bek tu sung teng ka bil a om kei. Tamzak pian kai tam mate. Pawlkhatte pen thu kilh thei lo mate. Nasepna thu kilh leh nasep kia kei tan laih ning, nasep tai ning mate, nasep kituah ning, nusia ning ci pahpah. Thuhilhna thuak zo lo e. Hih munah zong i et ciangin a maw, ute naute, hih mittawpa i maizumhuai dan le mite nawlkhin dan baih vet lo ding hi. Amah bek hi ven. A diakin ah tulai hun hi lo. Hih Jesu hun lai-a mittaw cihte pawl pen khuanawl khawng bek a kikoih hi ve. Mi bang lo a kikoih hi ve. A kisimmawh, a kikih, miphakte namdan pian a, a kikoih namna hi ve. A hiang, aman mite aw, mite thu ngai lo hi, ute naute. Pasian mah, hong damsak theipa, hong hausak theipa mah, hong suaktasak theipa mah zong mawk hi. Halleluiah. Zumna teng nusia phot hi. A suahtak nading lamah tai hi. Kiko hi. Ei zong tua dingin ah i Topa mah a zah ni-in ah kiko semsem ding hi hang. A zah ni-a mite ko lo ding hi hang. I Topa lamah kiko zaw ding hi hang. Halleluiah. Mite in bel hong gen kha mah inteh, hong kham kha mah inteh, ute naute. Tua bel nang i laivuan hi lel hi. Tua laivuan ong nadinga tua a mite kawk ding hi lo a, Topa kiang kiko ding hi zaw hi. Halleluiah. Tua in pen kha thu lamah picinna, Pasian deihna bang nuntakna hi gige hi. Halleluiah. Bang hangin ah mittawpa hih zah mite in khaktan a, dal a taita leh Jesu kiang kiko hiam cih leh, Jesu hihna nak tel lo mahmah. Jesu in hong damsak takpi ding hi cih upna le lametna tawh kalsuan hi mawk hi. Halleluiah. Na up takpi a, na lamet takpite maw, mite i kam khawng tawh nang tuk zo lo ding, thanem zo ngiat lo ding hi teh. Halleluiah. Bang hang? Um takpi ven. Halleluiah. Na up mel lohte bel mi kam khat khawng tawh, mi gen tawh na lungkia thei hi. A hiang na up takpite, Lai Siangtho sungah, Hebrew lian 11na neu 6na sungah mate, a neu 1na zong gen in ah, i up takpite bangci, kilamen, kimuang ci ngiat. Halleluiah. Na lamet ngam loh, na muan ngam lohte pen upna hi lo hi, hi pai. Topan kei hausak ding cih bel um pong mah veng a, hiang kilamen keng, muang mel, kimuang mel keng na cih le bel upna hi lo pah tua pen. Upna pen bel ei hihna hi ngiat lo. Ei dinmun a chin hi ngiat lo. Pasian. Halleluiah. Ei hong hausak ding pa, ei thupha hong pia ding pa, hong damsak ding pa lam hi zaw hi. Tua pen i upna man hi zaw hi. Halleluiah. Ei hihna lam hi lo hi. A neu 40na simkhawm ni. Tua ahih manin Jesu zong khawl a, ama kiangah mittawpa a kipaipih nadingin thu a pia hi. A nai hong tun ciangin Jesu in, tua ciang khawl phot ni mate. Hih munah bang kimu hiam cih leh Jesu a khawlsak zo kikona, ahih kei leh otna ahi hi. Halleluiah. Nang e leh Pasian na phatna, na thungetna, Jesu a khawlsak zo, Jesu a paipai kim lai a khawlsak zo pen maw, ute naute, upna tawh sapna ahi hi. Upna tawh thungetna ahi hi. Halleluiah. Jesu lam khat pan Jesu a kam ka sak. Jesu in bang ci hiam cih leh, bang kong hihsak ding deih na hiam, ci-a dotna a kam a ka sak pen mittawpa i upna hi zen hi. Halleluiah. Mite i dalna, mite i khamna, mite i taina tawh na din khawl mawk leh Pasian aw za kha lo ding hi. Topa kiang pana tua suahtakna ngah lo dingah, a khantawna mi i piak tawm tawh nungta mai thei a, a duh zong ngah lo dingah a kipiate bek ngah ding hi. Tua dan dinmun i om kha hiam, ute naute? Kha thu lamah i mitte a vak nai hiam? Topa kiangah kiko lel in. Phatna le biakpiakna, khutlapna, dianna khawng maizum ngaihsut peuhmah kei in. Dina i ot dan, Jesu aw keng hehpih in ci. Kiko lel in, phat lel in, Topa mah sam tangtang lel in. Halleluiah. Maizum huai lo zaw hi. A maizum huai pen tua i dinmun pen ahi ve. Mittaw dinmun pen maizum huai zaw a, tua mittaw panin a suahtak ding pen maizum huai lo hi manin a kiko ding hi zaw hi. I Topa phat semsem, biak semsem, kiko semsem, ngaihsak semsem ding hi zaw hi. Halleluiah. Operasi tam semsem, Pasian maipha zong semsem ding hi zaw hi ve. Operasi tam lo, vak ngam nawn lo, Pasian maipha zong ngam lo cih pen bel a khial hi zaw hi, ute naute. A zah nih i zon ding. Halleluiah. Thu i nget ding hi pah hi. Pasian tawh i kinaih zawk ding hi pah hi. Tua ahih manin ah Pasian a khawlsak zo otna pen upna ahi hi. Tua bang upna nei ding Topan tha hong guan ngiat ta hen. A neu 41na simkhawm ni leh. Khat, nih, thum. Bang hang hiam, bang kong hihsak ding deih na hi hiam, ci-in a dot ciangin, Topa aw, khua ka mu kik nuam hi, ci-in a dawng hi. Halleluiah. Topa tungah i kisap, i pulak theih ding thupi ka sa hi. Topa motorcycle deih, motor deih khong na ci leh te mittawpi khong a, Topa nong piak nop hang piang vet o taw ci ding e. Lemsam kei ven ciang ci ding hi Topan. Na kisap pulak theih sawm hi. Halleluiah. Piangthak nai lo, suakta nai lo. Din mahte si ding hi leng, ko pai ding cih nangawn thei nai lo a, Topa keng zangin, tai tamping zangin ci nai lo ding e. Topa hong hehpih in mate, kei zong sih khamuanna, gupkhiatna man hong pia in i cih photphot ding ahi ve. En i mai-ate mu in ah, kei zong huan diang nuam sing e le, a mi en a lawp pah lo ding e. I kisap i tel ding thupi ka sa hi. Halleluiah. Mittawpan, Topa, khua ka mu kik nuam hi ci. Hong damsak pa nang kong mu nuam hi ci. Halleluiah. Hong damsak ding pa teltakin ah kong mu nuam, kong thei nuam hi ci, a ci ni, a ci ahi hi ute naute. Nang e leh, Jesu nang kong mu nuam hi, ka kha mit teng honsak in, a thuk zaw nang kong tel nuam hi, nangma maipha suan nuamsa semsem nuam ing i cih ding thupi ka sa hi ute naute. Pasian tawh i connection, Pasian tawh i kizopnate, i biakpiaknate a man nak leh a dang khempeuh hong piak thuah lai ding ci hi. En hong piak beh dingte, hong piak thuah dingte bek zong hi hang. Topan ngun le khamte, lei sunga suang manphate, tui sungate, leitungate kei a hi ci lel hi Topan. A kisap leh zong tuite kong lok ding, leite kong lok ding a, na biakinn sungah a dimtak kong puak ding ci lel hi. Korin sungah, hih i pumpi pen Kha Siangtho tenna biakinn ahi hi. Topan kisam a sak leh khatpeuh lok mai thei mate. Nungakte ci pan dan a, Nu Dim lok ahih ciang kei lap gip hong pia pai ve. Tua dan, en a tuipi kilok ding khong bek a mukha hi hang. Hi lo, Topa leitung khempeuh kei a hi ci ven. Topa tawh na kizopna a man nak leh maw, khatpeuh hong lok ziau thei. Nang a ding hong kicing mahmah ding hi. Na kizoppihpa a man ding. Amah tungah na kikoh ding. Amah lampi mah tawna na zot ding i Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. I Topa tungah i kikoh ciangin ah ute naute, upna bek tawh i Topa lungkim ahi hi. Upna bek tawh i Topa gamtang ahi hi. Eite i sepna, eite i piakkhiatna, ei kalsuanna hi lo a, tua i Topa upna le amah itnate phawk thei a. Halleluiah. Pasian lam, aw, kei leltak Topan kei hong it zen a maw ci a, tua in nang pen amah khephungah hong tunpih ding hi zaw hi. Tua ahih manin ah, Topa aw, kei zong ka mit hong honsak in. Nang kong mu nuam hi, nang kong tel zaw semsem nuam hi i cih ding pen a masa penpen i nuntakna a kisam ahi hi. Halleluiah. I muh theih loh mana khatvei ciang bangmah a kinei lo ci leh a piang lo, i nuntakna sungah a kisem lo hi. Leitungah ahih kei leh inn lam khawng hi zong mate, na khat veve a kisep ciangin ah, ei muh teng mah, ei neih teng mah min zong nei in ah mi na khangto kei. En mu thei mahmah lo. Ahi na, gentehna bang hih i khutsiamte ci nei mate, milim khawng a tuamtuam, singbul khawng tawh, gua khawng tawh, hoihtaka sui in ah, etlawm mahmah suaksak in ah, tampipi, dollar tampipi man a piangsak thei. Ahi hang amau a muhna uh man ci ding, a muhna uh tawh mu thei. Singtumpi pen ei muhna hih singtum bang ding a ci, kinusia mai thei mate. Tutna ciang khawng kizang mai thei. Ahi hang tua pachi, ahih kei leh tua khutsiamten muhte hih pen bel nasiataka sui leng bel etlawm mahmah na manpha suak ding hi ci-in ah amau mu ziau e. En bel inn a kilamte, aw, inn hoih si e, hih inn ahi ve maw ci mu thei pan. Ahi hang hih inn a kilam ma, a kibawl ma in ah designer te i khuak sungah om khin, a lungsim sungah om khin, tua a lungsim sungah om pen amau design tawh ei i muh theih ding a, a lim a hong suaikhia in ah, tua a lim dan zui a, lettamate, payante, mate, engineer ten hong lam ahi pan ahi ve. Tua ahih manin ah ute naute, i kha mit hong kihon nak leh maw, i muhdah pen zong a ithuai pen Topan hong suaksak lel ding hi. Halleluiah. Tua pen kisam mahmah hi. I Topan i kha mit hong honsak nak leh na khempeuh hong etlawm ding, hong hoih lel ding ahi hi. Halleluiah. I kisap pen i tel ding thupi ka sa hi. 42na. Ok, simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua ciangin Jesu in, "Na upna in nang hong damsak khinta hi," a ci hi. Halleluiah. Upna tawh i pulakte, i sepkhiatte, i piakkhiatte, tua bangin ah hong piang ding ahi zaw hi. Halleluiah. Ei bang hiah i pawlpi a piakkhiatna mate a bawmbawm tampi tak om ahi ve. Hiah kigen zel. Sawma khatte, mission-te, Khazih ai tuam, itna banza, street evangelist, mate, donghu a kipan ahi zongin ah, a tuamtuam ci ni. Tuate pen na piakkhiatte upna tawh pia lete maw, Topa hih mission ka khiatna, ka innkuan sung mission, ka sanggampa, ka pa, ka nu tungah Topa mission hong sem in, ci-a upna tawh na piak le maw, a gah mu ding hi ci. Min zong Pia i teh, siate nong cici i teh. Ci-in a piak leh bangmah a gah mu lo ding hi teh. Tua ahih manin ah tua upna tawh i sepna, upna tawh i gente, upna tawh i atte pen tua i upna mah in bang ci hiam cih leh Pasian mai hong zongsak, thu ngen zosak hi. Halleluiah. Na upna a pak kei leh bel thungetna zong na phawk ding mangngilh ding na hi ve. Tua ahih manin ah i Topa deihna bangin upna tawh eite kiko a, semkhia, kalsuankhia, i piakkhiat ding pen i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, i Topa in eite i siatna ahi zongin ah i hoih lohna khempeuh panin ah hong puah kik nuam, hong lam kik nuam i Topa ahi hi. Mite lam panin ah sia lua ta, piang nawn kei, hih mittawpa bel piang nawn kei inteh, a mit vak thei nawn kei inteh, a nuntakna mit tawtna tawh a bei ding hi lel ci kha ding hi. Jesu kiang kiko ciang a ngei bangin ah mu kik mawk hi. A mumute lungdamna sang tua mittawpa i muhna pen lungdamhuai zaw lai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa in eite hong lawng leh, Topa in eite khatvei bek hong lawng leh, amah aw khat bek hong zasak leh maw, na lungdamna lian mahmah ding ahi hi. Halleluiah. Mite a ding bangmah hi kei kha mah inteh, nang a dingin ah lungdamna Topa in hong liansak mahmah ding ahi hi. A neu 43na simkhawm ni leh ka tawpna ah, amah in zong thakhatin khua mu thei pah a, Jesu zui-in Pasian tungah lungdamna a ko hi. Mihonpite in zong a muh uh ciangin a vekpi un Pasian a phat uh hi. Halleluiah. Topa in hong lawng leh ka dam ding hi i ci ngam ding thupi ka sa hi. Halleluiah. La zong om, Topa in hong lawng leh ka dam ding hi ci. Topa in hong suaktasak leh na suakta ding hi lel hi. Halleluiah. I Topa lawn ding, i Topa i khoih ding bek a kisamte hi hang. Tua dingin ah eite in bangci, upna tawh Pasian lam mah zuan a, kiko teitei a, sam teitei a, thu ngen teitei a, biakpiakna mah pai teitei a, Pasian i zon nak leh ni khat ni teh Topa in amah vangliatna hong musak ding a, lungdamna tecite hong pia ding ahi hi. Amen. Tua ding mimal kim Topa in a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Worship teng pai hen la mate. I vekpi in ah dingkhawm in ah, tuzan in ah i Topa in nang hong dong hen la, ka ta aw, ka tanu, ka tapa aw, bang kong hihsak ding deih na hiam? Na kisap taktak, na tel takpi hiam? Nang le nang kilungngai kawm ding hi teh. Worship ten a la hong ten hen la mate. I ci le sa i muh tampi tak om kha ding a, i Topa in hong muhsak nop taktak pen kha thu sungah a thuk zaw, a zai zaw, mite i muh ban loh, mite i phawk khak loh, mite i tel zawh loh dongah Topa in hong musak nuam, hong phawksak nuam i Topa Pasian ahi hi. Amen. I tua Topa sam ding hi hang. Amah tungah kiko ding hi, amah phat ding hi hang. Topa in ei hong lawng ding hi. Amen. Nang kong nai mu zawkna, ka mit hong hongsak in. hiam? Tuni Topa kiangah amah bangin kiko khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Nisim ka nuntakna uh Jesu nangmah tawh kisut semsem. Nangmah mite kitin nangmah muhpannate ka muh theih nading Kha Siangtho ka nuntakna dong puanthak in hong bawl pha in. Dam lote damsak in. Lungsim gentheite, lungsim thanemte tungah lungsim thahatna hong guan in. Lungsim hangsanna hong guan in. Oh, rima, rama, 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 rama. Amen. Halleluiah. Oh, khatvei khutsiang lote lamdang kiko khawm lai ni. Oh, rima, mama, rama, Topa mi bang kha simte kisapna na tel hi. Dam lote damsak in. Oh, suakta lote suaktasak in. Nangmah maipha zonna nuam a sa nai lo. Na thu sungah nuam hong sasak ta. Na phatna sungah nuam hong sasak ta. Kha Siangtho Pa kiangah Jesu lamah kote tawh piang pai in. Oh, rima, mama, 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 mama. Kha Siangtho nisim hong pen aw. I khutsiang lote lamdang ni. Kha Siangtho mai-ah kiniamkhiat in. Jesu in ka sukzawk semna nisim hong pa. Kha Siangtho khatvei lai khutsiang lote lamdang sisiak sa. Kha Siangtho nisim hong pen aw. Na deih bangbangin hong zang in. O Jesu lim le pen ka suknawk semna nisim in hong makaih aw. Ama minthan nadingin thuman lampi ah hong kha, ka nuntaknate hong puah, hong bawl hoih, khamtheih guihtheih zu le sate lak panin hong suaktasak in. Ama dikna munah hong tonpih Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Tuzanin na tate kikona aw hong za inla, mittawpa in a mit vaksak nadingin David suan Jesu aw, kei hong hehpih in a cih mah bangin, tuni mimal khat simte nuntakna ah ka kisapna mun ciatciat uh Topa nang hong tel na hih manin, upna tawh kong kikona aw ute uh hong za inla, mittawpa mit a vak mah bangin, tuzan mahmah in Topa ka sunglam uah a lamdang nangman na hong sem ta in. Damlote tungah Jesu min tawh damna tung ta hen. Jesu liamma hangin damna thak ka pulak hi. Oh, lawhcing thei lo, dam, daupai thei lo mahmah bing kisa mite adingin lampi ahi Jesu tuni-in ah nang ading ka pulak hi. Na mate Jesu min tawh kihong ta hen. Oh, halleluiah. Na upna in nang hong damsak khin zo hi, ci-in na kammal in a gen mah bangin, tuzanin na upna in Topa in, tuzanin na upna ensan na mailamah vai a hawm Topa in na up bangbangin na tungah piangsak ta hen. Dam ding kizangsam mite tungah Topa in damna tuzan mahmah in piangsak ta hen. Ma kihon ding lunggulh a um mite tungah tuzan mahmah in Topa in na mate hong ta hen. Na mai-ah mah pai ta hen. Halleluiah. Amen, amen, amen. Huria ra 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 ma se re ra. Huria ra ra se. Topa upna mimal khat sim hong guan ta in. Ka zak uh na kammalte tungtawn ka upna hong kip semsemsak ta in. Midangte ading ka uppih zo kei zongun, ko adingin a kician upna, letkip ding upna tuzan inn lam hong ciahpihsak ta in. Aw, a cing mite gah phasak in, suangpi pan tui pulsak in, kuhkeute satak tawh a dimkik Topa nangmah na hi hi. A uihsa Lazarus a hingkiksak Topa nangmah na hi hi. Tuzan nasep theihna kiciangtan lo ahih manin, Na tate na upna tawh nangmah kong zotna zahzah uh Topa, oh, na vang le na innkuan mimal bangkuang kilangsak ta in. Zingkal mahmah kal thak hi Topa, kote adingin kipat thakna hong hisak ta in. Upna tawh, lametna tawh Topa, kal thakte sungah damna thak, lawhcinna thak, daupaina thak, lawpna thak na tate hong guan ngiat ta in. Sia Thangta tungtawn nong hopihna kammalte hangin lungdam ung. Siamah Cingpi sangin Bible study ah Topa, Jabez thungetna tungtawnin tunin kei thupha hong pia in a ci ngam na tate hong hisak ta in. Nang adingin thupha ka suak nuam uh hi. Ka gamgite hong keksak ta in. Kote nong ompihna hong kilangsak ta in. Siatna khat pen kote hong nawngkaisak loh nading sungtumna pusuahna mimal khat sim hong cing hong kem ta in. Phatna lasaknate sungsung ahi zongin, Joseph Mang tungtawn ahi zongin, phatna piapianate sung hong ompih Kha Siangtho Pasian na tungah lungdamna kong ko hi. Kal thak adingin Topa nong ompihna lamdang, a neu pen pan a lian pen dong, a mawi pen pan a ham pen dong ka ngahna hong hisak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa na hi tawntung ta hen. Ka ciahna lampite uh ah Topa hong cing hong kem in. Operasi le kimat theihna, ki-en theihna pawlpawl tampi tak ka kin ka pam ah om mah taleh, nangmah nong cin nong kem manin tu ciang dong a bit hi ung Topa. Na tate hong hehpih ta in. Pawlpi mite matna henna thuak a diakdiakin, oh, ka khangnopi uh Topa, singpiang mahmah zong Topa, manlang takin ah Topa na man hong suaktasak ta in. Damlo zawngkhal khempeuhte tawh damna thak hong pia ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna, thuneihna khempeuh nang ahi ta hen ci-in, ka Topa Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin, nang hong bia in ah nang kong phat khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Topa thupha hong pia hen aw. Mai kal ading Topa thupha na kici vo guai. Kal thak thupha, kal thak thupha. Zing nitak ciang zong thunget om hi, nai 8 le nai 9 kikal. Topa mai.